Ida dané para penonton sinamian. Titiang saking Seka Drama Gong Putra Budaya Bali ngaturang puja pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu, Namo Siwa Budaya. Atur pangaksaman. Pinaka panglantur sembah. Titiang saking Seka Drama Gong Putra Budaya Bali. Ring galah mangkin, titiang ngaturang suksmaning manah antuk kaledangan para penonton sinamian. Sampun para maledang ngrauhin titiang wenginé kali mangkin. Taler banget panglungsur titiang. Duaning janten luwih munjuk antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Ida dané para penonton sinamian, aturin titiang nyaksiang. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ida dané para penonton sinamian, mungguing carita sané prayuga katur wenginé mangkin mapiteges kasmaran, kasmaran, kasmaran. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ida dané para penonton sinamian, aturin titiang nyaksiang. Ping kalih miragi malih abos-bos. Dumugi sida antuk ngaledangin pikayun ida dané sareng sami. Taler ring galah sané becik puniki, tan lali titiang nunas piteket-piteket ring ida dané sang maraga sujana. Mustikanipun ring sajeroning drama gong, gumanti wénten anggén titiang dadi pangajar lan pamargi kapungkur wekas. Ida dané panuntun sinamian. Kadi asapunika purwakaning atur titiang. Dumadak dumadik sangkan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida dané penggalih titiang. Saking sekaa gong makasami, sida mamangguhang karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Siddhirastu Tathastu Astu Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ini apa, Maya? Kéné nggih kahanan titiang. Waluya Sang Hyang Surya. Bau-bau tanaman ring pangajap. Coba sanget paman dukung anak kedua. Atur né gelah Cakrawarti di laut. Tur maning sida jagat gemah ripah loh jinawi. Asing pinanur sapu, asing pinukusan, sing gandeng. Mula sangkaning paman ngajak makejang tur mandi panjang-panjang. Patut pisan. Sapaning kajayaan pangurip, sidi ancam, sidi mandi, reratu-reratu sami tentu. Punika tanda ratu, duaning kawéntenan paluh sida duwil kapéning punika né awinan nénten purun. Saja wacara atur paman. Ira saking wong sinunggil, amungkin saking gelah ajak titiang lakar ngéncéng jangan sing lakar ilang. Tusing dadené ané utama batin ya banyak itu masih paman kabéh gelah. Dados nembé semeng. Palungguh, indah wénten tel baos wacana sané punika. Paman, Paman Anom kéto masih Paman. Mula saja cara atur Paman. Medal gelah buka jani, mula sangkaning ada ané mabuat, lakar picang gerah marep. Sing jalan. Rikalaning kuasa melah ané lakar tumekas purnama kapan. Palungguh Cokor Déwa jati. Atepung makepul sing kepelih mula saja cara atur Paman. Mapan duasa melah, gelah mapikayun, apanga sida nangun ané madan yanto bukan, ada di pemarakan. Mendengkel lima rupiah, Wantah patut pisanan, wénten ané ada di sajeroning limang warsa, 10 warsa, 15 warsa, wantah patut pisan kawéntenan yang Indik kita palungguh ring déwék titiang, mangda matur sesala pada ring Ratu sami sampun aturang titiang. Pan, Paman Anom, yén suba pamekas wala patala ring kecamatan, kéwala suala patala ané lakar picang gelah marep kén anak mantu gelah di kauripan suba. Titiang sané aturang ring lianan ring kauripan. kayunin gelah. Mapan anak ngantun gelah pinaka manggalaning yadnya. Kemudian kanti jani sing ada tangkil, sing ada pamekas mai anak ngantun gelahé. Rasa ajerih manah titiang. Pangian titiang patah recut ida marina. Yén apa kéto mula cara atur paman. Ané jani paman kemu ka kauripan tangkil ngajak nanak ngantun gelah. Pang sida ja napak dini ya. Pang ada ajak gelah ngrembu yadnya. Mangda nénten digelis tiang pacang pamit. Ya. Beli kemu lakar nuju jalan. Pelah-pelah yang kurang miring semuanya itu. Itu masih kenyang-kenyang kayak gitu. Ya, pacang pamit. Nah, yén buka kéto cara atur paman, orang paman udah lah. Paman, Paman Ngurah. Mapan ané jani Paman Anom suba majalan. Ané jani nang piring gelah. Pang sida ja kema ka Kerta Bagus Anom, tur mangkin sida mapidabdab nabdab.